Mardi gramatin, fini abat, abat, nanye. Pa kapav koze nanye, li get koumsa enn kadav koumsa. Madam, li a dir, tifi, gete si kapav vini, parski enn sel zanfan mo ena. Mwa, mo ti panse bann sink ti lafiev, bann sink ti touse ki ti gagne. Pena personn, zis so madam, so madam aze. Mo bizin dir ou ki dan Dubai, al ninport ki kote, li pou bizin peye. Ti malad boukou mem, laba Dubai. Lerla mo ena enn dokter ti vini, lerla li dir li, non, amenn, pa kapav fer nanye, amenn dan lopital. Mo'nn akable, mama osi, mo'nn trouv li, kouma li ti ete so leta, pa ti pe manze. So li pa pe kone kone. Kone mo tifi vini le 3 zour, vandredi, lerla, vandredi mem, wi. Lerla ki dir so bil la pou vinn otan. Be nou gagn sok lerla, lerla nou dir, la li pankor fer nanye, papa, 3 zour, li koumsa, si ale, ale, ki nou pou fer, konbien fami pou ed nou? Me o koumansman, ti enn tipe difisil, nou pa pe kone, nou pe tann dir bil lopital la osi, konbien li pou ete, nou pa pe kone, nou pe fer demars, tousa, pou gete, le trwaziem zour, kan mo'nn al demann zot, zot dir mwa, 22 000 dirham, e selman pou 3 zour. Bizin remersie lorganizasion ki, si pa ti ena sa lorganizasion la, ti pou ariv enn sitiasion katastrofik. Lerla, mo pa ti konn OMCA, non, mwa. Apre, enn Morisien ti laba, kan mo bann frer pe vinn Moris, mo zwenn enn Morisien, li pe dir mwa, li kone Morisien malad, li vinn Kaloula. Li dir Kaloula, li ankor parey mem, li dir, be, Rosanne pe fer OMCA, dir ou pou sape ar li. Ou pa pou gagn okenn problem, li fer boukou kiksoz pou ou. La, mo santi mwa, mo soulaze kan li dir mwa. E nou, kontign nou gagn kouraz la kote nou, nou gagn dimoun ansam ar nou. Sinon, ti tousel. La, mo'nn gagn li parski mo mama, souvan, defwa, li pa kapav mars sa kantite la. La, mo'nn gagn Vandana pou ale, pou al fer bann demars avek mwa, pou ale vini lopital. Mem lavey ki nou ena pou vini, minwi aswar, 1 er dimatin, defwa nou bizin ale vini lopital. Wi, sa, mo dir gran mersi Allah, sa. Ena enn sosiete ki ed mwa boukou. Li donn nou febles kot nou ete. Pa fasil, sa. Kot mem fami pou koopere, pa kone konbien pou arive. Hein, sans nou dir, zame nou pa ti tann dan lavi OMCA. Premie fwa mo'nn tande. Wi, hein, dir, anfin, Allah fer zot reisi dan tou zot travay, tou zot panse. Wi, zame mo dir, ki dimoun ve dir, get sa, hein. Zame pa ti atann sa ki nou pou zwenn sa koumsa. Kot mem fami pou ede, wi. 5 000, 10 000 pou ede, konbien pou ede touletan? Pou tir enn bil, pou tir enn dimoun laba, pa fasil. La depans, sete exorbitan. Parski li bien, bien ser lopital. Bizin peye, bizin pey tou. E etan nou gagn OMCA, la, li enn gran sipor pou nou, nou resi, kouma dir, gagn gran kouraz. Mo bizin remersie ladireksion e sa bann manm OMCA. Mo pa ti mem kone. Premie fwa ler mo'nn aprann, se mwa mo'nn sirpri ki pou pran enn depans osi vit e fer li, e si pa ti ranbourse, pa ti pou kit lopital. Erezman, OMCA finn fer enn travay formidab. Enn lorganizasion kredib, mo bizin dir, sinon li pa ti kapav amenn sa kontribision de plizier santenn de mil, plizier santenn de mil finn koute. E sa, mo bizin dir, nou ti dan enn sitiasion tre difisil. Donk sa, mo panse ki lafami bizin rekonet, e isi Moris bizin rekonet.